Excelente, ta e. Bo ta skuchando Mas FM 5.1 Aruba. The station your neighbors listen to. Tur caminda, tur momento, Mas 105.1 FM. Bo ta skuchando 105.1. Esaki ta Radio Momento, e miyon programacion Mas 105.1 FM Aruba. Pakico pidi menos si bo por haya mas? Mas musica, mas ambiente, mas noticia, mas Five, four, three, two, one, run. Taking it back. Go back. The throwback. Yeah, them should know, sir. T-O-K and girls and Mujer, cuando tú sales a la pista, hace que los hombres te griten. The throwbacks. Taking it back. Mas FM. Welcome to Sunday. Mas FM 105.1 Aruba. Breaking news. Ta aki na Mas FM 105.1 bo ta skuch'é. Yes, nos ta live riba nos Facebook page, Ban Charlala. I nos tin nos invitado manera nos a indiká poko rato pasá. Azria Palm, welcome, bon bini riba nos studio di Mas FM awe riba djadumingu. Bon dia Rosa, bon dia radio oyentenan, bendishon pa kada un di bosonan, danki pa e oportunidat aki nan. Yes, Arzia, awe nos ta bai papia di Fundashon SVA. CVA, sorry, CVA. Arzia, un tópiko sigur no muchu deskonosí, pero nos no ta papia muchu di dje, nos no sa kiko ta e konsekuensianan, kiko ta okashoná un atake selebral, kiko ta e gevolgnan despues di un atake djesaki. Hopi pregunta den un kòrto tempu. Kiko ta CVA? Manera bo me bisa dus CVA ta para pa Cerebrovascular Accident. Nos tin un fundashon na Aruba, nos ta existi pa mi pensa un rato sin ke mas o menos dieshete aña kaba. Anto poko a poko e ta e nomber ta wòrdu komo se e ta haña su akohida den komunidat. Paso ki ta pasa? Nos a ripara ora ku un atake serebral sosodé e ora nan sa e kaminda pa yega na e fundashon. Anto, esei nos nos ta biba na Aruba, dus nos ta papia kos manera ke ta ku na Aruba hende sa ora mi bisa un kos nan ta keda wai manera, ha bo tin durf bisa mi? No, mi ta bisa bèrdat. Ta ora algu sosodé, e ora nan ta kore yama i kere ku bo por hasi milagro. Anto ami ta bisa nan, kiko bo a hasi riba e parti di prevenshon? Bo ta tene hende bisa, si, pero oh ta mi bida, kesei nan, fine, ok, mi no ta bai diskutí ku bo, pero Mi ta duna bo konseho si, ok, hasi esaki pasobra bo por prevení. Bo tin hende bisa, un bida mi tin, mi tin ku gos'é. Bo por gos'é, mi ke menti mi no ta bay bisa bo biba saludabel, anto amo saka e palabra saludabel afó. Ban biba konsiente. Pero Arce, awor ku mi kòrta, pasobra Arce kuminsá man'é zap, duru. Awor si mi por bisa kiko ta lokual ku, pasobra biba saludabel, biba konsiente, e ta mooi en aardig, pero kiko ta okashoná e ataka? Hesus, esei ta un bon pregunta. Un atake serebral, kiko ta kousa? Bo tin diferente kousa, ok. Bo tin preshon haltu. Bo a kuminsá ku preshon haltu, esei ta unu. Si bo ta diabétiko, ok. Bo ta bebe. Bo ta huma. Bo si bo ta hiba un bida sedentario tambe. Dus eigenlijk bo no ta bo no ta move korekto. Bo ta come for di sla. Ok. Tin hende ta bisa mi, si, pero saludabel ta caro. Mi ta bisa nan, ok, si, pero bo a come consciente. No ta keda wak bo manera como ke men. Consciente, consciente. Un ehempel facil. Si bo ta custuma mainta bo ta come tres pastechi anto bo ta bebe un soft drink ora, sabiendo binti 24 cu esey ta haci bo malo, ok, anto mi ta bisa bo en bes di bo come tres pastechi bahe na uno. E soft drink ora, cambi'el por ta pa un juice, ya, mayoria juice tin sucu, pero un te, un koffie. Einan caba bo ta cuminsa na come consciente paso en bes di bo come tres pastechi soft drink, Bo ta bai na un pastechi, kòfi, te, ya kaba i nan bo a kuminsá kome konsiente. Anto nan ta keda wou, Djo bèrdat. Dus e parti di konsientisashon ainda nos tin un trabou grandi pa hasi pa e komunidat di Aruba. Anto mi ta durf di bisa bo sa e kada bia tin un challenge, pero e ta leuk, ok. So hasta riba kai tin bia bo topa hende, anto nan ta bisa bo ta kòrda. Na tal actividad bo a bisa mi tal cos? Sí. Oh, ma bai haci el, bo sa, el a trece un cambio. Anto bo sa, esey ta e satisfaccion cu bo ta haña ora cu bo ta tende tipo di comentario positivo, constructivo di hende. Anto, esey ta, e ta duna bo e push pa bo sigui. Maske e ta tuma su tempo, sigur sigur na Aruba, sobre nos mentalidad. No ta e mentalidad di preveni. Biba, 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 biba. Ora algo sosode, ok, oh mi dokter no ta yuda mi, mi sa kiko, mi sa kiko, mi sa kiko. No, ora mi ta bisa hende para dilanti di spil, papia ku e persona ei, kiko bo ta bai hasi pa bo kumsa kambia bo estilo di bida. Ok, si bo ta sali, wak, e ta fasil, bo ta gewoon kuminsá na biba mas konsiente. En bes di bo ta bai tur djabièrnè bai happy hour bai bebe bo plaka, pensa un rato van, no, e siman aki mi no ta bai, mi ta hasi algu otro, konsiente. Kana, bo sa, nos ta gusta kana. Pero bo sa, baha man, pasobra ki ta pasa, bo ta bai, bo ta bebe, bo ta kome, komida ta dushi mi sa, pero si bo ta konsiente, si bo bai kuminsá biba konsiente, bo ta bai wak ku hopi kos, bo ta bai kuminsá limitá. Dus en bes ku bo ta gana gaba ku bo ta bebe dos tres kai serbesa ku djabièrnè, dor di bai biba konsiente pasobra bo sa, si mi sigui asina kinanan, unu, alkohòl, mi ta bai haña problema, ok, anto pa mi kumsa prevení mi ta bisa en bes di mi bebe tres kaha ban ban bah'é na unu, ok, esei ta si bo no ta lat. Esei mi tabata kier a bai bisa Arcia, Kiko ta e síntomanan ku mi lo por haña òf un ataka ta yega djawe pa mañan òf e ta duna bo sierto síntomanan promé ku e dal bo di biaha? Sí. Wak, e atake serebral nos tin tres tipo, no? E unu ta esun ischémiko. Ischémiko ta unda un ader òf un haarvat den bo selebro ta blòkia. Oké? Esei ta esun ku ta bin mas tantu, e ta aparece mas tantu. Di dos bo tin esun hemoragico, esei mayoria bia ta fatal. Esei ta esun unda cu e un har, un como se e vaso sanguineonan, tiki spañó, pero ta mas facil, dus bo bloedvaatjes den bo celebro ta rementa. Ok, esei ta unda cu cuminsa sangra. Anto e di tres ta esun tia. Tia ta esun, e ta transient ischemic attack. Esei ta un, esei ke men e ta, bo ta haña un rato pero e ta bai. E tin un pero su tras. Na e momento ku un hende haña un tia, e tin ku avisá su dòkter. Bo bai hasi un CT scan, bo no lo bai haña nada. Pero e ta un warning sign ku bo lo por haña un atake serebral grandi, sea esun ischémiko òf esun hemorágiko. Dus ora bo haña un tia, please avisá bo dòkter i kas. Pero kon ami, sorry ku mi kòrta Arce, kon ami sa ku mi a haña un tia kiko ta e kon mi ta haña el? Sí. E síntomanan, wak, nos tin e palabra fast. Dus F, mi ta yama F, F, F di fásil, ok. Wak e persona su kara. Bo ta un banda dje kara sak. Ok. Mi ke para ketu un ratu kinan na e parti kara, pasobra ke ta pasa bo tin e Bell palsy syndroom tambe, ku tambe ta duna kasi mesun síntoma. Ok, pero e Bell palsy syndroom e ta un un parálisis temporario di bo múskulo di kara, ok, kousá dor di un infekshon di un vírus. E persona por papia. Ok? Pero den un caso di un atake cerebral, e, e, e banda di cara, of ban bisa banda di curpa afecta, bo ta e persona, e speech, e habla, e ta bay ta manera, uh, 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 ok? Bell palsy ainda bo tin e persona por papia un tiki mas miho. Ok? Esey ta un e, e sintoma. Atake cerebral, e otro, kico bo ta bisa e A, A ta di arms, brasa. Puntra e persona pa hisa ambos brasa. E parti afecta, bo ta wak e no por bay hisa e brasa manera cu e mester ta. E S ta di speech, dus papia, dus manera awor cu nos ta combersa bon. Pero por yega un momento cu bo a bisa mi por sinti kinan mi por hintia, e pero Rosa, bo ta manera, hey, wara, awor ta ta bon, pero, dus mi ta, aha Rosa, pero, bo como Dios mi ta hintia, bo por ripare of por ta bo no sa mes cu mi ta hintia. Ok? So, si mi comprende, e ta, e tia bo por haña e por ta un plazo hopi cortico, dus mane, ok, ok. Si, si. So e ta pasahero, no? Transient ischemic attack. Anto e T ta di time, si bo tin un mis, wak, mayoria atake cerebral ta sucede mainta, mainta trempan, si. Esei ta un bon pregunta. Segun estudio ku nase na Taiwan, na 2019, nan, wak, tur hende tin un biologische klok. Ok. Ki nan ta bisa? Dus, anochi ora nos bai drumi, esei nan ta bisa ora bo bai drumi, zorg pa bo bai, bo no tin niun preokupashon nada. Bai drumi ku bo mente blank. Pa asina ki, kiso ki ta pasa, e kurpa ta bai reset su mes. Durante dia nos preshon ta tiki haltu. Ora bo bai drumi, bo preshon ta baha un tiki. Ok? Pasobra e kurpa ta bai, e ta bai, manera e ta bai, e ta bai reset, e ta bai clean su mes ku tur esei-nan. Anto, ora bo lanta mainta, e proseso tin ku kumsa drei op volle toeren. Ok? Awor si bo sanger, bo tin problema ku bo sanger, bo tin chèns ku bo por forma bloedklonters, pasobra ke pasa? E sanger durante e dia e ta flui, ok, vloei ba, e ta e ta bai, e ta bai, e ta bai. Anto, ora bo bai drumi, e preshon ta baha, anto e konsistensia di sanger ta bira, e ta bira mai kompakt. Anto bo tin chèns ku e ora bo por forma klonters. Anto esei, ora bo lanta, anto esei ta bisa ora bo spièrta, sinta un ratu, tres minüt, ne e rand dje kama, relax, relax, pa asina ki poko poko bo kurpa por catch up. Esei ta e momento ku por ta, si bo tin un bloedklonter ku a forma, e por bai, e por bai na bo seleber. Un di e tres síntoma, dus kara, brasa, habla, si bo ripará esei, e ta un indikashon ku e persona por ta haña un atake serebral. Awor ke nan ta bisa ku B fast, dus bo tin e B, B tin balans, ok? Wan hende pèrdè balans, bo ta hey, e tambe ta un síntoma. Anto e A ta di eyes, wowo. Dus ku bo ta wak ku tin kosnan ku no ta bai bon ku e wowo, bo sa, tambe ta un punto pa bo tene atenshon ku nel. Mi ta konsehá hendenan pa nan skibi nota e orario ku nan a ripará esei. Awor, mainta ta fasioso pasobra hende ta bai drumi, e por lanta mainta el a haña un atake serebral durante durante su soño. Ok. Dus e ora ei bo ta yama nuebe uno uno i bo ta splika nan tende ki Ta hopi importante pa bo bisa bo nòmber, adrès, anto bo ta bisa mi tin un hende kinanan el a haña atake serebral pasobra esaki ta e síntoma. Bo no mester haña tur. Un di nan. Korekto. E ora ei ambulans a bin e ta bira un prioridat. Ora ei hospital nan ta bai hasi un CT scan pa wak ki tipo tin. Si ta esun iskemiko e ta blokeo òf esun hemoragiko esun sangramento. Anto A base di locual nan wak, esey ta bay defini ora e tratamento. Pasobra esun e blokeo, wak, den cuatro ora bo mester na hospital cu bo por haya un, nan ta spuit un remedi cu ta los op e prop. Ok. Esun hemoragico, esey nan tin cu wak unda e sangramento ta y si nan por yega pa oper'e. Pues esey, pesey nan ta bisa mayoria biaha esey ta esun fatal. Pesey ami ta, nos ta stress hopi riba Cuida bo mensen presion halto. Ok. Den si mama topa un hende y digo si pero con mi sa si bijvoorbeeld diabetico, ok, diabetes. Con mi sa si mi tin sucu? Mi tin kene haci test. Haci test. Ta mes cu presion halto. Controla. Pasobra ki ta pasa? No ta por nada nan ta yama presion halto the silent killer. Pasobra poco a poco e ta mata bo. Awo. Ta ora bo kuminsá haña síntoma, e ora ei mayoria biaha e ta Hesus sea mi ta bechi aan de late kant. Pero Asia awo si un persona manera un ami, mi no sa si mi ta sufri di preshon of no. Ami tin entendí, koregí mi si mi ta fout, si bo tin hopi dolor di kabes konstant esei lo por ta indikashon? Por, anto ami ta bisa, bo si kita kos Rosa, ami ku selebro ku kabes mi nasi wega, kurason tampoco. Dus, bo tin ku, ke mi ta bisa hende, ok, wak kiko bo tabata hasi ku bo a kuminsá dole kabes, ok. Bo por monitori'el un dos dia. Pero si di tres dia bo ainda bo tin dolor di kabes, ora ta bira tempu pa bo bai ku dòkter di kas. Ei nos ta bin. Awor si bo tin tres dia, pasobra normalmente na manera nan ta bisa un virus despues di tres dia e lo mester, bo mester wak si bo mester klòp aan de bel even ja of nee. Fijn. Bo ta yama na bo dòkter di kas bisando, aha, mi tin tres dia fuera de lo normal ku mi tin un dolor di kabes, pasobra tin dolor di kabes na diferente stage. Un dolor di kabes light ta gewoon normal, bo ta dal dos paracetamol, that's it. Tin e dolor di kabes ku bo ta bebe pilder e no ta pasa, bo ta sinti e kinan tur bo konan ta hasi dolor, e ta bin dilanti, kualker move ta un dolor. Bo ta yama na bo dòkter, nan ta bisa bo nada. E ora con ami por bay prome cu e ta laat, pasobra no ta no ta desconoci cu a yega di pasa cu un persona ta keha di dolor di cabes, ta bay nan dokter, ta bay na eerste hulp, no ta nada, mande ata e persona ta fayece. Sí, bo sa kita e ta e un bon bon bo ta ta bon bo ta trece dilanti pasobra kita pasa wak nos mester ta mas mondig den e sentido cu juffrouw Mi tin tres dia ku dolé kabes. Anto mi ta bai pone e cherry riba e bolo. Si na kas bo tin un mashin di midi preshon, bo ta midi el. Ok, anto bo ta not'é. Pasobra kiko nos ta tendendo, anto esaki wak, e ta un kritika konstruktivo ku, si, pero mi asistente a bisa mi, mi preshon ta bon. Esei ta, esei ta lokual ku tin. Ok, kiko ta bon? Esei no sinku puntra. Kiko ta bo? E awendia bo ta bai riba e site bijvoorbeeld di American Heart Association bo ta haña full e chart di e preshon. Ok. Dus si abo ta kontrolá bo preshon, ok, bo por curve un siman largo, mainta trempan ata anochi promé bai drumi, ok, djaluna pa djabièrnè bo ta bo ta tuma bo preshon. Anto asina ke bo por wak e si tin fluktuashon. Anto kesei bo ta bai bo dòkter di kas. Pero un doló di kabes, ok, Nos tin hopi hende tambe ku ta sufri di strès. Ok? Esei ta un un tópiko por ta pa un otro otro programa. Ora ku bijvoorbeeld mi ta duna charla di strès, mi ta trese algun punto dilanti anto bo ta wak e woorden ta bira grandi. Ok? Mi ta bay corta ars. Mi ta gusta corta ars. E stress por ocasiona un ataka? Well, Rosa mi ta bay mas leu. Stress por mata bo. Ora ora mi bisa esey hende ta bay ok. Despues di e charla mi ta cere cu un un bunita pictogram. E pregunta, stress can kill you? E ora bo ta bisa nan ta bisa bo yes. Stress ta hisa bo presion. Bo sa ke ta pasa? Bo kurpa ta bai kuminsá traha, bo adrenalina ta subi. Na ora adrenalina ta subi, kortisol ta subi. Esei ta e tres stress hormon. Nan ta bon pa un tempu kòrtitu. I si bo hak bon, asina bo adrenalina subi, ke ta pasa? Bo hartklop ta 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 subi, bo preshon ta subi, suku tambe ta subi pasobra bo tin ku bai, e ta stress, ya ku nos ta bai un tiki e parti nan. E ta un manera pa bo kurpa prepará bo mes pa sobrebibí. Dus, no ku bo ta e bringa bati hende, pero e ta flight or fight, nan tin mele. Fight ta, ban bisa, despensa. Si mi bai hasi un deporte, un kompetensia, bijvoorbeeld, mi tin strès, un bon strès, pasobra mi ta bai, mi ke bai pa gana. Dus mi ta bringa pa mi gana. Oké? Anto e otro tambe ta, ey, si mi ta den un situacion peligroso, ey, wara, mi ta bay, mi no ta e bringa, mi sa si mi bay drenta e situacion peligroso ey, e por ta fatal pa mi, dus ke mi ta haci? Mi ta bay. Dus tambe ta un momento di stress chikito. E tres stress hormoon ei nan tin ku despues di un ratu nan tin ku baha. Si bo keda kana ku nele, bo a bisa konstant den stress, bo ta hasi bo mes daño interno. Ok, bo immuunsysteem bo ta compromise ku bo ta bira malu vários biaha. Anto un un di e símptomanan klásiko ta ora hende haña stress ta nek, schouder. Ah no, mi no a drumi bon. Ah no, mi no a drumi. Anto bo ta haña nan ta keda kano kuné, keda kano kuné, keda kano kuné. E ta bira króniko. So bo manera asept'el, pero bo no ta e mesun Rosa kontento mas. Bo ta bai alehá bo mes. Anto asina ki nan e proseso por sigui ku bo ta bai end up ta burnout. Anto si ainda bo no ta hasi nada, e chèns ta ei ora ei. Anto esaki ta saka mayoria hende hòmber depreshon. Anto no sa kaba kiko mayoria hende hòmber ku kai den depresividat, kiko nan ta hasi? Suisidio. It's worldwide. Esei ta un suakte ku nos hende hòmber tin. P'esei ami ta bisa hende hòmber wak, wak, antes nos a lanta ku hende hòmber no mag di yora. Ey, guess what? Nos tambe tin gevoelens. Dus, den mi charla mi ta bisa nan aki, si bo ta un hende hòmber, bo tin yora, yora. Yora sakia afó. Bo ta hasié pa bo mes, bo no ta hasié, ah no, mi ke mi no ke yora pa Rosa wak mi. No, mi ta yora pa mi mes, saka afó kiko tin mi wantá, pasobra ku ora bo ta mi salud mi ta trahando riba dje. Bo comprende? Dus, biniendo bek riba atake cerebral, si stress por kousa un atake cerebral? Yes. Si bo no kuida, bo sa kaba kiko kiko ta e konsekuensia. Den siman mi a pasa entrega algun folders na hospital. Ta bo mester ami ta kon puntra, mi no tin miedu. Mi a puntra nan kon ta bai. Mi ta bai afdeling. Nos ta yin. Dus sifras nos lo bai haña, paso esei mi ta mi ta por bisa danki na ambulansdienst, nos amigo Liberato Hoek, e ta koperá tremendo ku nos ta haña sifras di nan fin di aña. E ul e lokual ku nos haña mi ta bisa algun luna a pasá nos wak e tabata un kantidat di 75 mas o ménos, tabata kasi un un evenwicht entre hende hòmber ku hende muhé. Dus na final di aña nos ta bai haña e kantidat via ambulans, hende hòmber, hende muhé i awor ke nos ta aña pasá nos ta haña asta ku fecha òf sòri fecha no, edat. Pasobra anos di Fundashon CVA wak no ta interesá mi nòmber, Unda bo ta biba kesei? Hende homber, hende muhe, edat. Kon e e e edat awor aki boso tin ele mas hende yong ta hañ'el of e ta net andersom? Mi por bisa ku e gran kantidat di atake serebral ta sosodé sinkuenta aña bai riba. Pero esei no ta kita afó, nos ta tin un kaso di un mucha yong aña pasá, dieskuatro aña. Sí. I mi ta bai mas leu. Un mama na estado, su yu, embryo, baby, por haña un atake cerebral. Dus, e no tin un edad ke ta bisa, ok, mi ta bai ataká esei e tal edad of tal edad. Tur hende por hañ'é. Pero den grupo grandi nos ta wak e ta e ta kuminsá e ta kom voor mas tantu, pasobra nos ta birando grandi i i kuminsá. Unda bisa ora bo bira grandi, lusten en lasten, kiko ta? Ouderdom komt met gebreken, pero e ta keda, bo sa, bo ta keda tòg purba di prevení, no? So klaro, ora bo bira grandi, bo sa tur e hormononan ku nos ta kurpa traha, despues nan ta hasi nan efekto, bo ta wak e efektonan, e bo bo bloedvatennan ta bira, nan no tin elastisidat mas, dus i kòrda bon, dor di no kuida, bo ta haña, por ta bo por end up ta haña diabetes tipo dos. Ok, anto ainda si bo no cuida e ora bo sa caba, mi ta kere pa originá nan mayoria hende sa kico ta e efectonan si bo no cuida bo curpa. Ok, nos tabata tin un, no un discusion pero un conversacion over di dus si bo ta un diabetico bo por biba holo si bo cuida bo por biba 70 80 aña pero si bo no cuida no sa caba ki ta e pasa no ta cuminsa corta, cuminsa corta. Hera bo ta end up bo ta bira un dialyse pashent ku bo ta drumi por ta dos tres dia pa siman, dos ora tres ora na mashin en dat is ook niet prettig. Anto mi ta gewoon bisa mensen wak ken ami ta pa bisa bo ki bo tin ku hasi pa bo bida. Mi ta gewoon duna bo konseho ok pasobra mi ke wak ku mañan bo tin un bida redelijk no no saludabel pero bo sa ku bo ta konsiente kon bo ta biba, bo ta konsiente ki bo ta kome. Bo ta konsiente pa ku bo salud. Ok, bo ta hasi pa bo mes. Anto ami ta bisa hende, ami, mi motivashon ta mi dos yunan, mi ke wak nan krese bira grandi, anto ora ora papa Dios bisa ok, awor ta basta, awor mi ta kita bo. Pero for de pa awor aki nan, mi ta e gosa bida. Mi ta ami ta bisa hende komo poko di mi ta hari pasobra mi a pone ku Eigenlijk mi a wòrdu diagnostiká prediabétiko. Sí. Sí, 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 sí. Ami tin medi papia. Pero e, e parti chistoso ta ku ta na dos, tres aña pasá, si ku mi POH, bo sa ami, mi no sa, pero mi tin, mi a bai bon ku mi POH nan. Papia straight, bo sa, open. E di ku mi na desèmber, e di ku mi bo suku, e ta e HbA1c, ku nos ta tèst. E di ku mi e ta un tiki haltu, pero Ainda bo no ta na e grens pa bo ta diabétiko. Mi ok. Anto ta ta temporada di Pasku ta kòrda. E di ku mi pens'é, to bo ta bin bèk. Mi keda wak, mi ke pens'é. Mi no ta na e grens ainda, dus nos por prevení. Pin! Prevení. Mi keda, no, ban kuminsá. Entonces e nana yori a cuminsa cu metformina dos bia aki hende tin mal experiencia cu metformina ami te ainda den bati ban cuminsa cu metformina dos bia pa dia ban cuminsa cu ami no ta gusta bebe pil pero mi di mi ta bay preveni mi yong ainda mi ke mende hallo dus dos aña metformina a bay bon test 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 suga ta ta netjes anto ultimo Januari, februari, mart m'a bai saka mi PUH nobo, nos a papia, e di ku mi ok, bo suku keda basta netjes, pero e ku wak, mi peso mi no ta bai bira 70 mas, mi peso kon keda bai di 84, 85, pero kiko ta e kos Rosa, mi ta konsiente di kiko mi ta kome, mi ta konsiente di kiko mi ta bebe, gewoon normal, pero kon porshon chiki chikito mi ta bisa ok. Tin bia ami no tin gana di come pan, mi no tin gana di come aros, mi ta mi ta pone algo otro, ok. Dus mi POH nos a nos a papia over di dus baha metformina na uno e di cu mi e tabata tiki hal durante bueno sa december cu januari ultimo, mi si mi sa ma ma snoep un tiki. Bo sa be honest, di cu mi ok, e di nos por bahele, mi di bo sa kico? Wante dos biaha ainda te ultimo. Anto ultimo mi a bay e di cu mi. Esei ta mi pregunta mi a pasa bo ke bahel mi ke ban sa bahel bo sa mi ta na un pa dia ok anto ami ta bisa mensen wak e ta e ta rekeri di bo parti ami maña mi ke ta un diabetico ku ku nan ta kumsa korta dede korta pia of mi ta bira un dialise pashent of mi ta haña atake cerebral ok si pero ya wak semper bo ta hende si pero bo mester kita mi di kina wak. Di mi parti mi ta purba di prevení. Ku mi hañ'ele? Ya. Bo ta komprendé? Dus e parti prevenshon ta hopi importante. Anto nos mester nos mester kambia di pensamentu ku si mi kuminsá prevení, mi chèns pa mi hañ'ele ta bira ménos. Esei hopi hende mester komprondé. Ku bo ta bo por hañ'ele? Sí. E ta her? Sí. Klaro. I e ta e ta hereditario. Hereditario e. Atake cerebral. Aha. Si. Oh. Huh? Aha. Oké. Dus e ta, anto bo mester ora nan bisa hereditario e ta, bo tin manera ku sierto malesa e ta bula un generashon, no? Un generashon. Mes ku preshon haltu. E e e e seka nos hende kolo skur, nos tin e tendensia di ta mas vulnerabel pa eseinan. Mi ta bisa, ok, ok, sí, bo comprende? Pero bo sa, um, mi ta bisa, si bo tuma bida trankilo, bo por preveni hopi kos. No. No. E ta tuma un tiki esfuerso pa bo yega si unda bo ta yega. Anto, bo sa ke ta e parti mas grei? Hopi biaha nos ta laga kosnan chikito irita nos. Anto mi ta bisa, Hinka tempu i energia den lokual bo por kambia. No bai hinka tempu den kosnan ku bo no por kambia. Bo komprendé? Manera un ehèmpel, Mi konosé Rosa. Mi no por bai kambia Rosa su estilo di bida. Mi por konsehá Rosa sí, Rosa, bo sa ki lèt òp riba esei. E ta keda na Rosa si Rosa ke kambia. Si Rosa ke tiña Rosa su kabei, ken ami ta por bisa Rosa, No, no hasié. Bo ke hasi un dal bai. Dus, esei ta kosnan ku nos tin ku bai tene kuenta kuné. Anto, biniendo bèk riba atake serebral, e problema, nos tin un problema ku poko a poko nos ta purba di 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 deal kuné, ta ora ku hendenan tin ku sali for e hospital, no bai kas. Kiko ta kon bo ta keda kon bo ta keda despues di un atake cerebral? Stroke. Kon yama e stroke? Bo mester hopi yama stroke. E ta depende e magnitut. Ok. So tin hende ku bèrdat nan ta haña atake cerebral stroke, nan ta bai hospital, bo ta kuminsá haña revalidashon i tin hende ta sali nan ta kana. Of nan por haci mayoria cos bek. Ok. Mane mi mama, mi ta un voorbeeld, mi mama haña attack cerebral, bo wak e ora kinan, danki Dios, 78 aña, e ta move, pero mi di cu mama wak, djis pensa ma, mama haña atake cerebral, mama opera rodia, ainda mama por core auto, mama por cana, tin dolor berdad, crekeche, pero tin hende cu haña atake cerebral riba cama. Den rolstoel. Anto, kiko ami ta bisa? E personanan mas importante despues di un atake serebral ta bo famia. Dikon? Nan tin ku bai vang bo op. Ok? Anto mi ta bisa, nos no tin ku bai mima e miembro di famia ku haña atake haña un atake serebral. E no ta un baby. Pero Arzia awor un pregunta ma keda curioso. Ba haña un ata un stroke automaticamente bo ta keda cu un handicap forever of bo por traha riba dje cu bo ta keda mane Arzia su mama cu ba sali di di un ke otro mancamento of tin di nan cu bo no e no ta reversible cu bo ta keda cu e handicap ey? Pa no ta cu automaticamente bo ta keda cune. Ok. Ku bo ta bira 100% depende di e persona su fighting spirit. Ok? Wak, atake cerebral e tin un e tin konsekuensianan, ya mi no ta bisa devastador, pero e tin konsekuensianan fasioso. Dispensa. Imagina abo ta esun ku ta gana plaka na kas. Bo ta kabes di kas. Bai un atake cerebral. Bo a bira dependiente. Dus kiko abo komo pashente a pensa Jesus sea ta kon sa bai hasi ku plaka awo? Ok? Dus ken ta bai trese plaka? Ami no por traha, mi ta ao ku tur e kone. Dus tur e kone e ta bai bira un burden e ora ei. Comprende? Pero sinta huntu mi ta kere bo por yega na un solushon. E persona, laga e persona wak ora nan hasi fisio. Ok, nan ta na hospital, nan ta haña nan tratamentu. Ora nan bai kas, tambe nan ta haña tratamentu, pero mi ta bisa, danki Dios nos a traha huntu ku Sol, Sol, Solange, Sol y Salud, ku nos a traha algun video tambe pa hende ku ta na kas, riba kama, nan por hasi ehersisio n'ei. Paso, moen ora bo ta na kas, pero ta sinti, si, pero mi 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 seshonnan di fisio a kaba, i awo? Nos tin Facebook page. Bo bai riba YouTube, bo ta buska Fundashon CVA, bo ta wak videonan ku bo por hasi na kas. Ok? Dus, e enkurashamentu ei mester bin zowel di famia i e persona, e pashènt ku a pasa dor di dje, tin ku wak pa e surpasá e opstákulo ei pa bisa no, mi ta bai kana bèk, mi ta bai move mi brasa bèk, mi ta bai ko. Dus, e mindset ei mester sosodé. Pasobra si bo no tin e mindset ei, bo ta keda. Ya no tin nada mas. Bo a give up? No! Bo no tin give up. Pasobra antes bo ta ta gana bon, ok? Awor ke bo ta bo tin un low prek esei, laga eseinan ta un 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 empuhe pa bisa wara mi tin un low prek, pero mi ta bai kana sin low prek. Mi ta kana ku un wandelstok ta koko, mi ta bai kana sin e wandelstok. Una bes e persona surpasá e opstákulo ei, oh lo, wak mi mama, mi mama a haña, eigenlijk mi mama mester ta ta morto pa lokual a haña. Nos a bai Houston, ami a bai Houston kuné, ora mi no tin trabou, mi bai Houston kuné. Ami kuné so na Houston. Ta tin dos tanta ku a bin despues, nan a bin, pero. Kiko m'a hasi ku mi mama ora ku nos a regresá Aruba? M'a lag'el a hasi hopi kos su mes. Tata tin dianan ku ègt mi ta ta manera, Mi kere bai fe kas. Pasenshi, bo sa. Bo mester tin hopi pasenshi. Pasobra mi mama ta ta manera palabranan manera tomati, en por bisa bo tomati. E kos kòrá ei, anto ami no e kos kòrá kòrá. Si esun ku mi ta usa pa kushiná, anto tin bia e ta pèrdè pasenshi, no? Ma tomati, si, esei. Mi, ok. Anto, mi di bo sa, ora mi wak mi di bo sin pasenshi. Wak mi mama ora kinan. Anto mi ta bisa, si famianan mester sosten, pasobra Rosa bo konosé mi, ami si mi tin ku ègt atendé bo, mi ta atendé bo straight to the point. Ami no ta gusta sugar cake, a pone cherry, bo sa hasi bolo bunita. Mi ta bisa bo tene kita asina aki, ta asina aki ta, punt. Ok? I tin biaha hende no ta gusta esei, pa bo ta straight to the point. Pero e no ta pa, como si pa kibra bo, e ta pa juist bis motiva bo, ey, asina aki, hasi tal ta cos asina aki, ok? Tin biaha bo tin bai duro pa hende. E ora ta bin realisa cu e motivacion, e palabra fuerte ey ta pa hisa bo spirito. Pasobra bo para, bo ta keda sinta, no, papa haña stroke of mama haña stroke, pero e brasanan ta hisa. Ok, kiko bo sa hasi na kas kuné? Ehm, ya. Ok. Sinta ku famia anto wak, ey wara, ma òf pa nan no por usa e brasa kompletamente, ban kuminsá hasi e, ban kuminsá hasi movishon. Rosa abo, ok, ki dia bo por bin? Un ratu. Ok, ami ta bin un ratu. Parti e tarea entre famia. Anto asina ki nan. Tin dia ku por ta bo ta e pashènt, ya e no tin gana, bèrdat, nos tur, ok, pero purba di enkurash'é. Ku bai hiba un bida sedentario no ta bai hiba bo pa bo rekuperá. Ok? Pa ban bo por, ma ban bo por. Anto kiko mi ta wak ku e ta hopi great ku bo ta wak ku hendenan ku a sufri un atake serebral ku bo ta wak nan di biaha ta kambia. Bo ta wak, bo sa bo ta ripar'é e kurpa no. Ok great. Bo no mester tin bèrgwensa. Ey, esun ku wak bo. Ya, so be it. Bo ta hasié pa bo mes. Anto ora bo kuminsá e mindset ei, tene ki, no, mi no ta bai keda den kama, mi no ta bai keda rosul, mi ta bai kana. Mi tin un amigu di skol, mi haña un atake serebral. Mi a bai bishit'é. Ta ta lastra p'e. Rosa, bo wak awor? Bo ta kere? No, e gai ki no hañ'é. So ora el a, o dia ku el a hañ'é, mi a kere, what? What happened? Entonces mi a bai bishit'é. Anto mi di kuné, Un kos mi ta bisa bo, konseho, Bo mes tin hopi pasenshi i no give up. Ta bai tin dianan ku ora bo ke hasi un ehersisio e no ta bai manera manera ayer a bas'é bon, awe lo bai ménos. No! Ey! Mañan bo ta pone, mañan mi tin ku hasié bon bèk. E mindset ei bo mester. Dus, ku bo ta bai haña fallback? Sí. Pero laga eseinan ta puntonan di motivashon. Ah no, ayer a bai tiki fasioso, awe lo bai hopi bon. Mañana tin ku bai mihó. Dus asina aki bo tin ku keda. Mi tin video ku el a bai kana Zeewijk Beach, bo ta kana, mi ta mira, epale! Anto e ta un hende, e di ku mi, Azria, si un dia bo ke mi por papia ku di mi eksperensia, mi di kuné, sigur sigur si. Mi ta bai tene bo den bullpen pasobra si bo wak hende asina kinan bo tin ku usa nan pa nan konta nan eksperensia. So hopi hende ta, si, pero ya. No, laga e konta su eksperensia. Kiko el a haña, ok, kon seka dje el a haña atake serebral? E tabatin doló di kabes, strès. Bebe pildo, bai drumi, siguiente mainta lanta, su kasá di kuné, no, bo no ta bon. Atardi anochi, hospital kuné. No, el a intia. Ok, bai kas. Djaluna, kabes pa hospital. Atake serebral. Mi ok. Mi a bawa ke. Dus abo ta un ehèmpel di un tia atake serebral. Ok. Dus, ke tin su gastunan tambe, esei tambe ta algu nos tin ku pone hopi bon atenshon riba dje, pasobra un pashènt ku sufri atake serebral tambe ta kosta nos nos kuido. Dus e ta tek aan. Bo comprende? I pa e famianan sigur ku si, pasobra ki ta pasa, nan tin ku bai adaptá e kas. Esei ta si bo no tin, bo kuminsá por tin sala hanchu, e kamber ta grandi, e baño ta ruim, ku bo por. pasa ku un rolstoel. Dus hende ku ta bai konstruí kas, pensa riba esei. Awor. No tanto p'esei so, pero ora bo yega na edat di adulto mayor tur e opstákulonan ku bo por haña, awor aki bo ta traha kasnan di dos piso, trapi, tur bunitesa, anto bra at the end of the day si ta einan ta bo último dianan, bo mester bai hasi èkstra gastu pa bo por prolongá bo bo biba na kas. Sí, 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 sí. Nos pensé, ami, ami a traha mi kas, e, e, e kamernan ta, kamernan, mi tin espasio. E baño ta grandi, pasobra bo no sa nunka. Tin hende bisa, nah, bo tin ku pensa aki nan. Wak, bo ta biba bo tin ki prepará. Bo sa ku si algo sosodé ku bo end up den rolstoel, hey, e ta maklik, bo sa, bo por maniobrá. I esei ta kon puntonan ku nos tin ku tene hopi, hopi debido atenshon ku nel, ku sea prepará, okay. Mi ta bisa hendenan, wak, boso nan no ta boso so. Yama fundashon si bo tin un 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 of otro sorry inkietut, bo tin un pregunta, p'esei nos ta ei, nos ta yuda te unda ku nos por. Esei tabata mi siguiente pregunta, Kiko Fundashon CVA? Ki ora mi por bati na porta di fundashon anto bra anto bra no anto prome ku stel voor mi tin mi inkietudnan di si mi ta loop risiko pa esei kiko a bosonan komo fundashon ta ofrese e pueblo i stel voor despues ku mi a haña un di e tresnan kiko bosonan ta ofrese na pueblo. E kos ta ku nos na prome luga hopi importante ta e sosten. Sosten i e guia. Pasobra nos a haya òf nos ta haya kaso ku hende ta yama, Seta Fundashon CVA, mi mama ta kontesta telefon, anto ta konta mi e kasonan. Si, maña tal hende yama mi ku mañan un miembro di famia ta bai kas. Nan ta man na kabes pasobra nan no sa kiko pa hasi. A te ora mi mama ta papia ku nan, tin biaha mi mama ta si e por e ta bai bishita nan na kas, bo sa pa wak a duna konseho. Abo wak, pa bo bai modifiká un kas bo no ta hasié den bintikuater ora, e ta bai kosta bo plaka. Ok, dus e ora ei ta wak kiko por hasi, anto mayoria biaha ami ta over di parti di movishon. So mi ke pa e persona si e bai kas e kontinuá ku su movishon. Antes esei nos tin ku Sol, Solange, Sol, ku mi ta bis'el di e kaso, mi sey tal tal kos, anto mi ta pas'é p'e, ok. Enton e ta bai e ta wak ok kiko nos por hasi òf kiko e por hasi ku e persona ei pa lokual ta trata movishon. Pasobra ke ta pasa tambe wak, un un kos tambe ta bo por haña hende ku ta haña spasma. Nan ta keda spastis, dus e e e e brasa of ki e parti dje kurpa, mayoria di e brasa e e ta tuma un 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 pos posishon no normal, ok. Esei ta bin dor di e e efekto di e atake. Anto esei tambe nos tin e riba agenda pa nos bai papia over di dje. Esei nos tin mi amigo ku yama el Marlon Maduro, fisioterapeut. El a bisa mi esei tambe. Pero esei nos tin ku ègt sinta. Mi ke traha un programa chikito over di esei, dus kon kiko bo ta kiko bo por hasi pa kon bisa minimalisá ku bo ta keda ku e spasmo. Esei ta dus nos nos tin par di kosnan pa bai hasi. Dus einan bo ta wak dus e e sosten i e guia nos tin sigur sigur. Dus hende no mester tin miedu, nan no mester tin bèrgwensa. Bo sa, ora bo tin bèrgwensa, bo bo ta bo ta keda sin hasi hopi kos. Anto, nos no mester wòri kiko otro hende lo bisa. So nos ta biba, tin tin biaha nos ta biba muchu pa hende. Anto nos ta lubidá nos mes. Anto mi ta bisa, nò, ta bo su famia, sinta, oke, esaki, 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 i bo a wak ku nos por yuda ku nele. Bo a komprendé? Pasobra mañan ku e persona e rekuperá, tene ki, e rekuperá 97 prosènt mes, e ta hopi. Bo ta bai wak un hende ta kana, ey koa bai? Bo ta bai konta ke brasa, oh bo bon wak e, wak e ta hisa, bo sa algo asin of wak mi ta kana, bo sa kosnan great. I mi ta bisa huntu nos por, nos por. Bo a komprende? Dus e ta e ta algo hopi leuk, ami ta hei leuk, ami ta fasinante. I mi ta kere esei tambe ta ta indikashon di tur e añanan, kuantu aña Artsi bisa nan tin? Mi ta introduce? CVA tin diesshete aña, 2005, si, diesshete aña existe, no, dies, 2005, diesnuebe aña. Esei ta indiká diesnuebe aña ku bosonan tini i ta ofresé e ayudo aki ku pashon. Mi ta semper ami ta bisa ora bo hasi un trabou i bo hasi ku pashon i dedikashon ta duna fruto na lokual ku bo ta kosechá. I den e kaso aki ta hopi importante pa hendenan sa ku tin un fundashon ku bo van nan òp, foral ku informashon ta hopi importante i indiká ki ta e kamindanan ku bo mester kana pa por rekuperá i alkansá gewoon un bida normal bek. Esei ta i e parti hopi importante ta ta realístiko ku lokual ku bo tini ta fásil pa nos bisa aha bo por bira 100% bek e no ta bèrdat. Realístiko ta hopi importante pa bo por duna un persona no dun'é falso speransa i esei ta algu hopi importante i den boso fundashon Mi ta sigur esei ta e kaso ku nos tur ora nos tin un fundashon ta pa duna e mihor di nos konosimiento na esnan ku mester di dje i den e kaso aki pa kualkier pregunta kualkier informashon por tuma kontakt ku Fundashon CVA. Mi no sa e number pero Arcia lo bai duna e number awor aki mes. Hasta e kuenta di banko mi ta bai duna. Tambe por tur kos por hasi. Si, si. Rosa, bo a menshona algu bon, bo sa e mi kier a añadi na esei. Ora un persona, bo e no ta fácil, pero bo aceptá locual bo a pasa den, e por, cu ora bo mi ta bisa e por, e por haci e trayecto pa recuperacion mas fácil. Ey, mi a stroke, pero mi no ta bay laga esaki pone mi na cama. Mi a aceptá, ok? Ok, kico mi por, kico mi no por? Mi por esei? Ok. Mi no por esaya, pero mi tabata por e. Mi ta bai bek pa hasiel e. Bo sa, e mindset atrobe, no? E mindset. Dus, i no, manera bo ta bisa Rosa, wak, nos ku tin, bo sa, ora bo traha ku hende, e ta, e ta duna bo satisfakshon ku no tur biaha ta bai pa e plaka. E palabra danki, bo sa kon hopi esei tin biaha ta pisa bo ta manera, wow, ok. Anto mi ta bisa hende tin biaha, No duna mi danki, duna abo danki. Ma djis duna bo sugerencia, bo bai haci algo cu ne. Bo bai hasta expandele. Paso, ke ta pasa? Bia hende tambe ta bini na duna nos conseho. Great! Paso cu ora bo nos no sa tur cos. Ok? Anto bibando riba un isla asina kinanan, mi ta kere tok cu mi ta contento di locual cu nos ta haci. Anto, bijvoorbeeld pa e aña aki nos ta pensando october. Nos tin un actividad pendiente paso wak hopi hende ta nan conoce nos of nan ta keda wara ora cu nos ha bos ta bay tin simposio of congreso simposio aña pasado nos a tene simposium nos tabata tin cincuenta hende cincuenta hende en bes di a caba dos ora y mei y dos ora y mei cuatro ora y nos a despues tres ora y geval. Pero nan bo ta wak e e nesesidat di hendenan pa hasi pregunta pasobra ora nan tin espesialistanan dilanti, anto ta un bon momento tambe pa espesialistanan eksperensiá kiko ta pasa akifó. Pasobra komo pashènt ta ful diferente. Por e nan nan por hasi nan preguntanan liber, nan haña nan kontestanan manera ku nan ta ke. Dus e aña aki mi ta kere nos tin algu otro, esei mi no ta bay divulgá ainda, e ta bay bira un sorpresa, pero. Peka, bo sa ora, bo si ke ta di ke rosa abo tambe sa wak, bo tambe ta ripara ora bo hasi un aktividat anto hende bisa danki, oh mi a siña algu, danki. Bo sa e satisfakshon ei no, ku bo ta bisa e ta e drive pa bo sigui hasi mas kos. I manera mi semper ta bisa, nos por duna tur nos konosimiento, pero semper ta keda na kada un di nos pa sa kon nos ta hasi uso di dje i manera mi ta bisa, Kada un di nos ta e outor di kon nos kier mira nos mes superá kualkier sirkunstansia ku nos tin. Nos ta gusta bisa e punta dede ta hopi fásil, pero ta abo mes bo ta hañando tur e toolsnan nesesario, informashon ta keda na kada un di nos mes pa sa kon pa hasi uso di dje, pasobra uiteindelijk ta ami ta e outor di e koki ku mi tin. Bo kurpa. E koki, mi kurpa, mi kurpa. Sí, anto. Un otro kos tambe, Ora ku tin nochi di informashon òf charla, mensen ta akudí pasobra bo ta informashon. Nos no mester pensa ku, ah no, e ta pa mi tòg. So bo no sa nunka ki dia, ki ora esun ei, un stroke òf atake di kurason, whatever, ta yega asin aki. Ma yega. Atabe na awo ta, si pero, aha. Si bo bai e nochinan di informashon, e nochinan di workshop, charla, whatever, bo ta un tiki mas mihó prepará. Pasobra bo di, hey, wara, ok. Aha. Dus, please akudí. I Rosa, bo sa kiko ta hopi grei? Bo tambe ripará, nos ta wak ku nos hende hòmber poko poko ta kuminsá akudí na sierto aktividat. Dus, bo ta kuma ta kere? No, i ta bèrdat, pasobra esei ta yammer ora ku nos, niun di nos den e e or, m'a pega tambe, den e programanan ku nos tra traha ku huntu grandi grandi huntu, yammer genoeg mi tin ku bisa ku en bèrdat nos a hasi diferente orga programanan i poko ta e biaha ku bo ta wak un hende hòmber, siendo ku niun di nos aktividatnan ta pa género femenino, e ta pa gewoon en general adulto mayor. Adulto mayor no ke men ta hende muher so ta adulto mayor. I esei mi ta kere ta parti di nos mester buska un strategia nobo pa nos por inkorporá e e hende hòmbernan pasobra anan tambe djis e verschil ta e género di sekso, pero uiteindelijk nan lo por haña mesun kasi mesun kos ku hende muhernan. I ta importante pa anan tambe ta up to date i sa ekspresá nan mes, pasobra esei tambe ta algu hopi importante. Un hende hòmber no sa bai kursonan unda ku nos ta bai ekspresá nos frustrashon, nos emoshonnan, i juist den e parti ei ta bunita ku bo por wak, ami no ta pensa meskos ku un hende hòmber, pero si nos papia riba e gevoelens, e sentimentonan, mi por komprondé un persona te ku bo por haña tips un di otro. Bo sa kita con Rosa, nos tin, ahí nos tin e, e, como dice, e, e macho cultuur. Ah no, pakiko mi tin ku bai? Bo tambe ta hende. Bo tambe por bira malo. Anto, dispensa, si e bati na bo porta, kiko bo ta bai hasi ora? E ora bo ta grita? Bo ta bai yora? No. Dus, manera Rosa bisa, e actividadnan ta pa ken ta. Bo ta bai, bo ta amplia bo conocimento. Ok? Bo ta hacié pa bo mes. Anto mi ta bisa asina kinanan, e cos tambe mas leuk ta ora bo bai, bo ta wak parehanan ta bai. Nos ta tin un actividad di cushina, anto un tata a inscribi su dos yu, sus ambos yu ta ta diabetico. Mi di kende lo ta grei pa meneer tambe ta ei. E di ku mi, mi mag di bin? Mi di kende, meneer, e sosten mas grandi ku abo por duna bo yunan ta dor di ta presente. Oké, oké, awel, meneer, pone mi nòmber. Anto bo si kita great ku no ta anan su tata ta ei. Tata tin un otro meneer ku su yu. Anto bo si kiko ta e parti great, p'esei mi bisa na ora ku nos hasi aktividat, E bonding, e quality time, pasobra nos tabata tin e tata ku su dos yu ku nunka nan a traha un kumida saludabel, nan tres e momento a siña traha unu, ok. E bonding ku nan tabata tin, e otro tata ku su yu, tremendo. Anto e meneer a bisa, el a gradisí nos, e di. Esaki ta promé biaha ku por hasi algu ku ta duna e satisfakshon ku su yunan. Anto bo sa e koni tin biaha no ta touch mi, bo sa mi ta para ketu mi ta bisa. Nos aktividat por ta kon chikitu ke ta. Si mi bai organisá un lezing, si tin un dos hende e lezing ta dura. Kiko nos a hasi? Dus nos a trese e hendenan huntu. Tin hende ku nan no konosé otro. Pero nan ta siña traha un un kuminda, prepará un kuminda huntu. Anto, e ambiente ku tabata reina, nos a mi para mi di great. E bonding. Mi ta mi ta ku Rosa, mi konosé Rosa. E kombersashon ta kuminsá, ah, kon bai? Ah, Rosa, mucho gusto. Aha, nos tin ku bai kushiná huntu. Cosa, mientras ku nan ta bezig traha kushina, e prepará e plato, e kombersashon ta bira mas ameno. Ah no, mi ta ta, ah si, mi sa kiko, mi sa kiko. Dus, e tabata asina great, no, ku bo ta wak ku e hendenan ta ègt, nan ta bonding, anto nan ta bisa, ami ta gusta hasi pregunta, dus kon bo sa hañ'ele, bo sa, e hendenan ta papia, nan ta bisa, hopi great pasobra mi no konosé e señora aki, awor nos ta amiga. Anto bo ta keda manera, Ok, ok. Dus esei ta un kos ku e aktividat ei, mi ta kere nos ta bai plani'el por ta no pe aki, por ta por traha, mi ta wak. So ke ta pasa wak, anos, fundashon, nos no ta, e forsa finansiero ta riba nos mes. Anto lokual ku nos haña di komunidat. Anto a base di esei nos ta traha, tin bia nos ta hasi milagro, mi a bisa, pero Kon bo sa logr'el e? Mi mama ta bisa, Tabi ku mi yu ku Tida, ta nan dos. Anto bo sa, mi ta kere ora bo ta hasié ku bon kousa, portanan ta habri wou. Ku bo ta kere ku, no, mi no ta pidi sponsoring òf donation. No, kon manda e karta, anto despues bo ta bisa, nan ta bisa, kiko ku nos haña, nos ta bisa, wou, bo sa, bo no ta expect. Bo tin un no, un si bo por haña. Dus e ta. Nos komo fundashon lo bai tei, nos lo keda. Keda pendiente, shonnan sigui nos Facebook page. Mi ta toka un tiki ku fakansi. Awor mi ta bai, mi ta kuminsá pick up, sa leu leu mi ta pone kos, bo sa pa konsientisá hendenan, tips, mas tantu di preshon haltu, dus pasobra nos por. Huntu nos por i nos no mester kere ku, ah no, ami, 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 ami ta. Esnan ku konosé mi, nan lo bisa bo, No bisa Azria danki. No dun'é un schouderklop. Djis puntr'el kiko ta e siguiente paso. So ami no ta hasi algu pa mi sali den publisidat, òf no, ta mas'é, no. Mi ta gusta wak hende hari, smile, pasobra mi ta kontento. I awor mi ta pensando un otro aktividat kaba. Esei di hende bisa, Ey, abo no ta sosegá? Boso bo ta kina bo ta kina. Mi ta sosegá. P'esei mi ta drumi trempan, mi ta lanta mainta, tin bia mi ta lanta tres or kuater or. Bo ta e inspirashon. Mainta trempan, hende, oh bo bo ta drumi, bo ta slap right. Anto bo sa, hende ku ta komprondé, bo por inspirashon anytime. E ta pone mi kòrda e meneer ku djis un rato esun Omar Geles di Colombia, e bayenatero ku a fayesé un par di luna pasá. E ta traha su inspirashonnan ora ta drumi pa kantika. Lanta bisa su kasá, Tene aki, skibi tal toko pa mi. Kasá tin ku lanta skibi, anto siguiente mainta ora e spièrta ta, aha, e keda. Dus. Pues asina bo tin diferente hende, nan ta inspiracion por ta anochi laat, durante dia, pero ami ta haña di mi nan, mayoria biaha mainta tempan. Nan tin biaha mi ta haña manera gewoon un quote, pero mi ta lubida escribié. Anto ora mi ta kore bai school mi ta mira, hombre mi ta tin algo pa pensa, mi ta tin algo pero mi no sa kiko ta. Papa Dios, si e ta si ta importante bo lo laga mi kord'é bek. Pero bo sa esei ta e cosa no, anto. Wak nos komunidat mi ta bisa nos ta gusta hasi algu leuk, nos ta gusta di ta soshal, ok, por ami ta ami tin un inklinashon hopi pa hendenan grandi, mi no sa, ami ta gusta ta entre hende grandi, mi sa, mi si, paso bo ta siña hopi di nan, anto mas siña ku no yama nan bieu, adulto mayor, so bo bai yama nan bieu nan su bravo. Mira mucha, mi ta bieu, mi ta grandi. Anto bo sa, esei ta e parti leuk pasobra nan a yuda nos construi pais di kinanan. Anto pakiko nos no por duna nan bek algo ku nan por ta kontento? Anto p'esei ku fundashon mi ta kere nos konosé otro no no djawo ku ora bo puntra mi, ey Azra tal ta kos, mi no ta bisa bo no Rosa, mi bisa bo ban wak kiko mi por hasi. Boso ta pa hende grandinan. Ami ta gusta con sorry ya e tes what it is. Nos besei mes Rosa nos tin actividad pa bes pa e grandinan. Nos nos a dual af un tiki, nos a dual af un tiki, pero e ta gewoon mensen wak. Mi kier a bisa cu bo bida abo tene den bo man. Ok, mi ta bisa atrobe si boso nan tin pregunta. Ami no ta terminá e programa, ta Rosa tin e programa den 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 kos. Pero shonnan djis pa promé ku mi lubidá si, mi ta bai duna bosonan e number di telefon di Fundashon CVA Aruba. Un e promé number ta shete, kuatro, dos, ocho, uno, zero, uno. Si boso ke un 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 papia personal ku mi, boso tin hendenan di miedo of ah kono kono su papia ke manera ei? No ta problema, awor ta bin mi number, shete, tres, tres, zero, dos, shete, zero. Esei ta di mi pa WhatsApp durante ora di trabou. Ora di trabou, no, anytime. Anto nos tin por ultimo sinku, seis, ocho, kuatro, nuebe, kuatro, sinku. E ta di mi mi ge no no esei ta di bo mester mi mi partner in crime Tida, Tida Peterson. E shete kuatro dos ocho un sero un esei mi mama tene esei ta un number di CVA. E prome dus shete kuatro dos ocho un sero un. Esei ta e number di CVA, dus bo ta haña el e Fundashon CVA, mi mama ta kontestá. E shete tres tres esei ta di mi, e sinku seis ocho esei ta di Tida. Anto si nos email tambe ta cvaaruba at gmail dot com. Lokual mi ke bisa tambe, wak, mensen, algu mi ta ta pensa, si bo tin un miembro di, bo a bisa si bo ta na kas, right? Anto bo ke organisá un atar di informashon? Laga nos sa. Nos ta bin kas. Nos ta bin duna informashon tokante atake serebral i nos ta duna di strès tambe. Mi ta kere esei ta nos siguiente segmento di strès pasobra ta indirectamente mi ta kortando ahora si. No, mi ta kere siguiente nos lo mester papia over di strès foral ku awendia nos tur ta kana ku un bagashe di strès. Konsiente i inkonsientemente, i mi ta kere e strès inkonsientemente ta esun ku ta hiba nos na e partinan mas negativo i e tin e gevolgnan mas dañino i nos no tin biaha nos no kier asosia algo ku strès pero e ta strès i nos mester por siña sa kon pa deal kuné i minimalis'é ta hopi importante minimalisá E stress pa nos evita nos cierto malesanan den futuro. Sí, sí. Rosa, ma, ma, ma lubida e, e punto mas importante. Ataca? Cuenta di banco. Ok. Pa esnan cu ta desea di haci un donacion, e por ta cinco florin, e por ta dies florin, locual bo curason ta bisa bo pa haci, nos cuenta di banco ta na CMB. Ok. E nomber ta Fundacion CVA Aruba. CMB. E cuenta, e number di cuenta ta dos, cuatro, cuatro, uno, cinco, zero, zero, zero. Nos lo ta gradecido na esnan cu sikiera por bisa mi ta cuminsa pone dies florin of binticinco florin. Whatever cu bo ke pone, dal bay, pasobra bo no sa nunca ki dia nos ta yuda bo. Y bo tin cu pensa tambe, por ta e donacion ta pa yuda un ruman, un otro hende. Dus, esey ta basta datos, e ta ta hopi great. Mi sa, nos tin tempo ainda? Nos tin tempo ainda? Eigenlijk mi ta kere cu no. Asia, hopi bot. Asia, hopi danki pa ta presente awe cu nos. Siguramente mi ta kere si nos mi lo por a sigui laga Asia papia nos lo a sigui te ku Chesunor pero mi no tin kantika despues e ora. Nos lo mester bai schedule un siguiente programa pa nos charla riba e topiko di stress ta hopi importante i vooral ku e no ta ku e no ta touch solamente young pero e ta touch adulto mayor hende grandi i asta mucha tin stress tambe. Ta algo ku nos no ta para keto riba dje i nos no ta mira e parti dañino ku esaki lo por trese na futuro pa nos mesun kurpa. Siguramente e portanan di Mas FM, manera mi ta bisa tur mi invitadonan ta habrí te sierto ora. Pero sigur danki pa informashon i sigui ku e bon trabou ku bosonan ta hasi di kurason sigur. Esey mane haci bisa no tin placa pa paga cierto trabounan cu bo ta haci pa comunidad y den caso aki nos cu ta traha pa mehora e bienestar di e personanan y den nos caso di adulto mayor ta un trabou cu bo mester haci cu hopi pasion y dedicacion y e E m'a pega. I e e satisfakshon ku bo tin ta wak e kara di esnan ku bo ta yuda i e danki ku bo ta haña di nan, mi ta kere esei no tin prijs ku lo por gana na dje. Siguramente danki i si Asia por kaba ku algo chikito pa duna un konseho òf un wake up call na esnan related ku atake selebral. Sí, ta masha fácil, shownan bo salud ta den bo man. Tuma un momento para dilanti spil i papia ku e persona ku bo ta wak den spil. Hasi e pregunta i sea krítiko ku bo mes. Mi ke sigui biba asina kinanan? Mi ke sigui ta egoista? Òf mi ta kuminsá biba konsiente pa mañan tòg mi por alargá mi bida, mi por gosa di bida? Ku nos ta haña gòlpi? Sí. Pero nos ta lanta, surpasá opstákulonan ku kisas ta wòrdu poní pa nos si nos pidi yudansa. No tene bèrgwensa. So e ruman ku ta saka un man pa bo, e ke bo bon. Wak bon ken ku ken bo ta kana. Esei mi ke sera e djadumingu kinanan i Dios bendishoná boso rikamente i nos t'ei komo Fundashon CVA pa abo ku mester di e yudansa ku bo kier. Thank you. Breaking news ta aki na Mas FM 105.1 bo ta scuche. Mas FM 105.1 Aruba. Taking it back. The throwback. Yeah, them should know, sir. T-O-K and girls and This a woman pa mi walk, oh. This a woman pa mi walk, oh. This a woman pa mi walk, oh. The ladies night. Mujer, cuando tú sales a la pista, sé que los hombres te griten. The throwbacks. Taking it back. Mas FM. Welcome to Sunday. Yo, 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 esaki ta Kerkson y bo ta scuchando 105.1 FM. Sinti e diferencia cu Mas FM 105.1. Tur caminda, tur momento, Mas 105.1 FM. Pakico pidi menos si bo por haya mas? Mas musica, mas ambiente, mas noticia, mas. Picante ta e. Bo ta scuchando Mas FM 105.1 Aruba. Mas FM 105.1 Aruba. Breaking news ta aki na Mas FM 105.1 bo ta scuche. Nan di ku mi ta bo ku hunga i ku mi ta baila riba e kompas ku bo ta toka. Nan ta puntra ku mi por a kai di semehante manera, dunando tur loke mi tin pa komplase bo. Nan di ku mi ta bo ku hunga, un sklabo di honor ku ta duna bo amor ora ku bo tin.